Faoi láthair tá bliana deich ag fólam faoi lipidí bia, agus tá siad ag dúradh isteach ar lipidí bia sultaí treachta agus cén dóibh féidirlinn réan na sláinte le bia a dhéanamh. Mar a feictars na hinsinní fólama, cuirí sprec teanga leis an cheacht seo. Tá na daltaí ag dúradh ar an bhuachan íleach. Wahí mé nachhfuil na daltaí omlan muíneach maidir leis an ghré seo an gramadach, fiú ag level ní sinne sa scoil. Bhí tasc ar láha acu maidir le hidras a athrú go méoh sé níos sláintile. Chun seo dhéanamh go heifeachtach ba chóir an móchan íleach a úsáid chun churanúil cén cóhhabhar a bheith siad a géirí athrú a dhéanamh orthu. Cuirí béim ar réimse brithre a tá buinte leis an stíl céiste seo. Jan, Janhing, Ahraí, Dahróin, Ardaí, Dardóin, Lédaí, Lédóin, Cur, Churthing. Níor úsáid muid ach an form méid an bhríthir. Mar chud sin éana seo, dhéirí mé ard na naltaí ar rint áthair faclaí, agus is léir go bhfuil siad muíneach antú inis, agus is féidir lá chur síos chrin na chóirt. Tá chud sin na hair facail seo le feiceáil ar an chur lethar faoin slárnan termí úsáideatha. Cuirí tabla ar an Skylan ag léirí na rialathe don bhuachan íleach, agus bhíní méid an rang iad. Ba léir go taithí ag na daltaí ar seo ón rang na Gaeilge. Rinmuid coppla bríomhar le chéile, agus an sin rinú tasc ranga. Thug mé pósta dahan dalta le bríomhar scríofa air. Bhí orthu é a churann san móchan íleach, agus an sin raimí siad leis an chláir é faoin tasc chur ar an chrán é. Is bug manco go bhíon, agus bhí muid an plé ranga a dhéanamh ar na freigraí. Ina dhé sin, wahí mé go raibh na daltaí muíneach go leor chun tríal a bhaint as an tasc. Mar hesin omlanach, bhain mé úsáid as pasta na Ealaithe. Bhí ar na daltaí taigart a dhéanamh de trí rud a dólam siad buinteach leis an ábhar, agus rud a bhain maidir leis an gramadach. Léirí na pasta na Ealaithe go raibh na daltaí ólaach go raibh 7 dí ar chuid bríomhre, agus go raibh 10 ús camóg dí ar cáil deal ag brathar gotaí agus ar chansan. Léirí chud deacaí go raibh siad ólaach ar cén deireadh le chur leis an bhríthir ag brathar cén réimnú ana bhfuil sé. Is léir go raibh mé an ard na naltaí a tharraingt ar an bhuachan íleach go héifeachtach, ceannas go raibh neart féine se ans na tascan a ranga.